первой и третьей школах селения Кантышево увековечили память сержанта Мовсара Дзурабова и рядового Ибрагима Газикова, погибших в ходе спецоперации на Украине. Им посмертно присвоены ордена Мужества. Репортаж Заремы Евлоевой. Бесследно спрячет время белый снег прошедших лет и дней давно минувших. Короткой жизни завершён пробег. Аллах, как видно, забирает лучших. Сержант Мовсар Зурабов в числе самых первых потерь Ингушетии на Украине. Погиб в феврале, защищая Донбасс. Прошло уже полгода, но раны на сердце родителей ещё свежи. Сегодня имя их сына увековечили в его родной школе. Слова поддержки и признательности выразили сослуживцы, депутаты, родные и близкие Мовсара Зурабова. Тха дешархо вар зӀамсаг, Зурабнаькъан Ӏусмана воӀ Мовсар. Цунна хетаяь, цун сийле кхайкхаш, хьадийлар оаха тахан, мемориал хьайийлар оаха. Эггара дика вола дешархо ва ала йиш йолаш дешархо вар из. Дикача даь-наьна воӀ вар, хьаьналеи хьинареи къахьегаш боахкаш да-нана дар цар. Дала теха сабар денна, иман денна, барт тайна, беркате дезал юкъе хьаваьнна дезалхо вар из. Цул во зӀамсаг, во дешархо хила йиш йолаш вацар. Тха дешархо волаш из хьачувенача хана денз цунгара хьагучадаьнна, ер ма дий аьнна, хьадагадоха цхьа хӀама дац тхона. Хьехархой лерхӀам беш, вокхал зӀамагӀал долаш, ший дегӀ даза эхь-эздел долаш, яхь йолаш, къонахчал долаш, денал долаш, цун масал ер тахан латташ ма дий. Он был младшим сыном в семье, окончил школу и женился всего за полгода до призыва. Как и принято в ингушских семьях, Мовсар с женой планировали остаться жить в родительском доме и скрасить их старость. Отец сержанта держится достойно и скромно, благодарит собравшихся за оказанное внимание в память о его сыне. Со чӀоагӀа дийца хайнадац, оаш хьаяьлча мара, хӀанз оаш дийцача мара. Даьла раьза хилва шоана, теша мел даьчо, мел яьчо, вӀашагӀ мел деллачо, Дала сий долда. Также отдать дань памяти приехали сослуживцы Зурабова. Они были с ним в самые последние и тяжёлые минуты жизни. Араваьннача хана денз тха роте служить даь ва, дика зӀамсаг вар, бакъдар, денал долаш вар. Заставе долхача хана, заслонашка долхача хана, массахана тхоца цхьана хьаэцар оаха из, хӀана аьлча тешаме новкъост хиннад ер. Из цу дийнахьа, из чуеттача дийнахьа цхьана хиннад тхо, дий. Первый цунна тӀакхаьчар со ва. Бакъдар аьлча, чӀоагӀа баьде бийса яр из, дий хьона, юхера хӀама, дий хьона, бӀарга ца гуш. ТӀаккха сайна вовзаш, иштта волаш а хьай, дий хьона, малав хьо аьнна, дий хьона, иштта Ӏимадеш иштта тӀакхаьчача, малав хьо аьнна, иштта тӀакхаьча. Мовсар ва со, Мухьаммад, иштта. Мовсар ва со, иштта, лозаваьв со аьнна, иштта нах хьатӀабийха, иштта, дий хьона, араваьккхав оаха. Иштта хӀама да. Бакъдар, денал долаш дика зӀамсаг вар, Дала гешт долда, къахетам болба цох, дий. Дала да-нана иман, сабар лолда галдолча наха. В рядах кавалеров Ордена Мужества и Ибрагим Газиков. Погиб 5 марта, в день своего рождения. Рядовой гранатомётчик в этот день получил отгул, но решил остаться с однополчанами и попал в окружение. Всем он запомнился смелым и воспитанным парнем. Ше дийха йолча хана, денал долаш, яхь йолаш, къаман воӀ волаш, къаман турпал волаш, хьалха из цу дийхача хана, ше яьккхача хана. Из ма дезал кхебе, яхь йолаш, денал болаш, дезал кхебе, Дала низ болба гӀалгӀай мел волча къонахчоа, гӀалгӀай мел волча кхалсага. В зале присутствует и мама Ибрагима. Каждое слово даётся ей с трудом. Она мужественно держится и гордится сыном, о котором сегодня сказали столько хороших слов. Немалый вклад в воспитание юноши внесли и учителя. Цу дийнахьа 21 шу долаш хиннад мо ИбрахӀим. ТӀаккха новкъоста чӀоагӀа хоза цунна цӀи а даь, хоза цунна лоархӀам беш, цӀи диздаьд цар. ТӀаккха дӀабаха безаш хиннаб цунах шоай ученех бале. ТӀаккха аьннад цар: «Хьо цӀагӀа Ӏе, — аьннад, — хьо тахан 21 шу дузаш хьа цӀай ма дий». «А, — аьннад кӀаьнко ИбрахӀима, — со шуца сай новкъостий болча хила веза со», — аьнна, дӀавахав из. Цигача валар хиннад ИбрахӀим. Эти дети становятся для нас родные. И нам это очень тяжело было. Эта утрата для нас тоже была, как и для родителей, как для родных и близких. Очень жаль, что так мало прожил он на этом свете, но шийна тӀехьа хоза никъ бита, хоза цӀи йита вахав из кӀаьнк. Дала къахетам болба цох, Дала гешт долда цох из. Имя каждого погибшего военнослужащего будет увековечено в родных городах. Зарема Евлоева, Асхаб Белокиев, Новости 24.